Malawi Today. Malawi, ine ndi Blessings Chaima Rosario kuchokera ku Defenders Group for Good Governance. Ndabweraso ndi nkhani imene ndinayilonjeza kuti ndinayo kuti ndikugawireni Amalawi maka yokhuza zokambirana zimene zinalipo pakati pa akuluakulu a Malawi Defense Force, Malawi Police, Malawi Congress Party komanso Malawi Electoral Commission. Kunali mkumano umene Mayi Annabel Ntalimanja, mkulu wa MEC, komanso Chakwera amene ndi State President, komanso Valentino Phiri amene ndi Army Commander, komanso Merin Yulam amene ndi Inspector General of Police, komanso akuluakulu ena IMCP kuphatikizirapo Ankaka, Achimwendo Banda, Akunkuyu, Amanganya pamenepo, komanso ndi ena ambiri. Iwo atu anakumana kukambirana za chisogolo zokhuza chisankho chimene tikuyembekezeka kuchiponya 2025 chaka chimene tachilowachi. Zokambirana zawo zinali motere. Annabel Ntalimanja anayamba ndi kufunsafunso kuti kodi ine ndikazalengeza kunena kuti Lazarus Chakwera apambana mosusana ndi chifuniro cha Amalawi avota bwinobwino, komano for the sake kunena kuti kufuna Achakwera apitebe kulamula, ine ndizakakamizika kulengeza kunena kuti Achakwera apambana masankho, MCP yawina. Ndipo tikatere choncho akuyenera kuti azalumbirisidwe mwachangu. Kodi anthu akazachita respond, chitetezo chizakhala motani? Tizatetezedwa motani ndi response ya anthu? Amalawi zomvetsa chisoni, Valentino Phiri amene ndi Army Commander, Merin Yulam amene ndi mkulu wa polisi, komanso Chakwera amene ndi Commander in Chief wa Malawi Defense Force ayankha kunena kuti adzagwiritsa ntchito kuchita deploy same time asilikali ochuluka pena paliponse Malawi yonse, azachita deploy apolisi ochuluka pena paliponse Malawi yonse, ndipo adzaonesesa adzalamula asilikaliwa kuti adzathane ndi wina aliyense woyesera kususana ndi kuti Chakwera waluza chisankho chimenechi. Kususana ndi kuti Chakwera wapambana chisankho chimenechi. Yense amene azasusane ndi kuti Chakwera wapambana akuti adzaona zosaona, kudzakhala kummenya, kudzakhala kupanga nkhanza zoopsa, ndi cholinga adzachite silence anthu tisazalubwerubwe, anthu tizakhale chete, tonse tizafike povomereza kuti Lazarus Chakwera wapambana masankho. Zomvetsa chisoni Amalawi. Army Commander, Inspector General of Police ndikumasimikizira Commissioner wa Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Ntalimanja kuti asadandaule. Nkhani ya chitetezo izakhwitima kwambiri, ndipo anthu azangoyesera kubwebweta mwakanthawi, koma chifukwa cha zosamwisa zimene Malawi Defense Force izabwerese komanso Malawi Police, anthu ambiri azachita mantha ndipo kuzakhala bata. Zikoli akufuna kuzalitengera mwa force. Army Commander Chakwera, Inspector General of Police Annabel Ntalimanja ndi akuluakulu a IMCP akuziwa kunena kuti Chakwera zitavuta zitatani sadzapambana masankho, koma iwo for the sake of protecting maudindo awo akufuna kuti apange chothekera pogwiritsa ntchito force kuti Chakwera apitirebe kukhala pa mpandopo, iwo sazipitirira maudindo mwawo. Ndiye agwirizana zozapanga chiganizo cha force chokakamiza, ndipo sazachita care za malamulo, iwo azagwiritsa ntchito force ya pa ground kuchita silence anthu, ndipo sakudandaula, sakudera nkhawa kuti kodi zosatira zizakhala zotani pa chiganizo chimene azachipange. Komano iwowa akuti adzawesesa kumenya nkhondo yoopsa kuti asazachoke mbomamu, akuti adzalimbana nako kulimbana kwabwino, ndipo atikonzekera kwambiri chifukwa akuziwa kunena kuti kuzakhala zovuta zambiri Amalawi kungomva kunena kuti Lazarus Chakwera wapambana masankho. Akuziwa kunena kuti Amalawi ambiri azachita respond, ndipo njira yokhayo yachita silence ndi kutuma asilikali kuti azikapanga nkhanza anthu, kumenya molapisa muchamo anthu kuti akhale chete, asalankhulenso kususana ndi chiganizo choti Chakwera wapambana. Tonse tizafike povomereza.
Funso malo mwa Amalawi kuchokera ku aine Blessings Chaima Rosario. Ma juniors Amalawi Defense Force muzalola kugwiritsidwa ntchito ndi akuluakulu anu ngati Valentino Phiri kukulamulani kuti inuyo mukapangire nkhanza anthu amene adzakhale akulira ufulu wawo umene waphwanyidwa? Inuyo ma juniors Amalawi Police muzalolera kumumvera Merini Yoram Inspector General kukuwuzani kunena kuti pitani muzikaponda anthu mukapange china chilichonse kufikira anthu akhale chete, muzikangowaponya anthu m'matata? Muzakalolera kuphwanya maufulu a anthu pamene adzakhale akulira ufulu wawo umene anabero mtalimanja umene akuluakulu anuwo kuphatikizapo Chakwera adzauphwanye? Mudzalola zimenezo kapena mudzakhala kumbali yoteteza Malawi? Ma juniors osazapanga chibwana. Chakwera ndi billionaire, Merini Yoram ndi billionaire, Valentino Phiri ndi billionaire, anabero mtalimanja ndi billionaire, akuluakulu onse a MCP ndi ma billionaires ndipo ali ndi ndalama zochuluka. Koma inuyo ma juniors amene mmagwiritsidwa ntchito kumakutumani kuti kapangeni zakuti, inuyo ndi ifeyo sitikusiyana, tonse tikuvutikira limodzi, timakhala limodzi mmakuka mmakwalalamu, kumasaukira limodzi, ena anu mmatipempha nchere kumakhala ngati sonse asilikali ayi, ife nchere kumakupasani machesi eneni, kumalephera kugula machesi, kumapita kumakapala moto kwa aneba, msilikali kulephera kugula machesi. Zomwe zikusonyeza kunena kuti tikuvutikira limodzi mmakukamu. Kodi inu muzalola kuti muzaphwanye maufulu a anthu chifukwa choteteza mabwana anu amene akungolemera koma inu kumakusaukisani? Inu ma juniors anyamata amene mmavala jombo pa ground, inuyo ndinu eni dziko, inuyo muli ndi kuthekera kokazungulira State House in 3 minutes or in 2 minutes ndikumuza Chakwera kuti achite salenda, and Chakwera akhoza kupanga salenda same time, sangapange makani. Muli ndi kuthekera kokamuzungulira Valentino Phiri ame commander kumuza kuna kuti choka zopusa zako zokaona kopangira. Muli ndi kuthekera kokamuzungulira Merini Yoram mkulu wa polisi kumuza kuti zopusa zako zokaona kopangira. Muli ndi kuthekera kwa akakamiza akuluakulu onse aboma a MCP, achina Chimwendo Banda, achina Manganya, achina Kunkuyu ndi akuluakulu osiyanasiyana nkuwauza kunena kuti inu zimene mukupanga zonzopepera. Muli ndi kuthekera kumene kuma juniors, inu ndiye eni dziko, osazalola 2025 kuzagwiritsidwa ntchito. Tikunena 2025 yemwe tili ndiye mweyitu, sikuti sakubwera 25 wina iyayi, ndiye mwe iwiyo. Osalola kugwiritsidwa ntchito pa zinthu zachibwana zophwanya maufulu a anthu, zosatira zake maufulu a anthu amene aphwanyidwewo sikutinso aphwanyidwa mwa anthu wamba, inunso azakuchitani affect chifukwa tonse tikuzunzika limodzi mmakukamu ndi boma loyipa ili la nkhanza limene likungozikundikira china chilichonse koma ife nkumatisaukisa. Timati tikupempheni inu ma juniors a Malawi Defense Force komanso ma juniors a Malawi Police osazalola kugwiritsidwa ntchito ndi anthu awa, kuteko anthu awa akupanga matama ngati anabero mtalimanja akupanga matama, Chakwera ngati akupanga matama, nduna za MCP ngati zikupanga matama, ame commander ngati akupanga matama, Inspector General of Police Merini Yoram ngati akupanga matama, akudalira anthu ake inuyo ma juniors chifukwa akudziwa kunena kuti ndinu amene angakugwiritseni ntchito kuti muzipangira nkhanza anthu, muzimenya anthu, kaya kupha anthu kumene kuti anthu akhale chete. Once mwango akanira kunena kuti ife sitingapange zimenezo, ndikukusimikizirani they are finished, they are doomed. Mwaona achita salenda amene wawa. Choncho tikupempheni kunena kuti osazalola kugwiritsidwa ntchito pa zinthu zopepera pamene Amalawi akakhale kuponya voti ya ufulu. Palibe kulengeza kunena kuti Chakwera wawina nziko muno Amalawi ndi kuzakhala chete, kuzakhala severe response yochokera kwa Amalawi, ndipo iwowa akuziwa zimene zozo nchifukwa chake akudalira kukhala pasi kumakambirana kunena kuti akhoza kuzagwiritsa ntchito asilikali kuzachita silence anthu, akhoza kuzagwiritsa ntchito apolisi kuzachita silence anthu mpaka anthu azavomereze kunena kuti Lazarus Chakwera wawina masango. Timati tikupempheni mwakanire zimenezo. 2025 palibeko kuwina Chakwera, amene akuyenera kuti awine ziko muno ndi opposition. Tikatitu opposition is either mgwirizano wazipani zosusazo za opposition izo mwina akhoza kuzachita fomu mgwirizano umene ndi umene udzapambane osati MCP, kapena chizawina chipani china chake cha opposition icho, kaya ndi UDF, kaya ndi DPP, kaya ndi Afodi, kaya ndi UTM, ndi
ndi zipani zimene anthu akuziyembekezera kuzamva kuna kuti chimodzi mwa chipani chimenechi chawina boma. Anthu sakuyembekezera kuzamva kuna kuti Lazarus Chakwera ndi MCP awina boma. M'Malawi munomo kuti tifufuzane leroli anthu ambiri ali ndi mkwiyo endi palibe akufunanso kuzamva kuna kuti Lazarus Chakwera ndi MCP awina boma 2025. Anthu akufuna kuti anthu amenewa achoke. Ndiye iwowa akuziwa za zimenezi njifukwa chache akupangana kuna kuti ndi bwino azagwisa ntchito force pofuna kukakamiza anthu kuti aliyense avomereze kuti Chakwera wapambana. Ine Blessings Chaima Rosario ndikusiyireni nkhani amalawi m'manja mwanu kwinako muyimalizise kuti kodi muyika maganizo otani malingana ndi mmene mukumvera nkhani kuti kodi timbuzamulole Chakwera azatengere ziko limwa force kuti kakamiza ifeni yake amene voti yathu tayiponya mwabwinobwino koma iye ndimeki nkuzayisokoneza chifukwa chofuna kuti Chakwera apitire kuwina boma. Ife tizalole zimenezo kapena tizalole kuphedwa nziko muno? Asikali wazapange zofuna zawo ngati atazavomera kugwisidwa ntchito, apolisi wazapange zofuna zawo ngati atazalole kugwisidwa ntchito, koma tizalimbane nawo. Izo amalawi tikusiyira manja mwanu. Ine kwanga ndikutenga uthenga ndikutumiza ku ndundu wa Malawi kuti amalawi tikambirane zimenezi ati nkhanga zinapangana kusanache. Blessings Chaima Rosario.